Nii. Tõstake selle valki peal, kui sa pakid lahti. Okei, okay, aga... Aga kuidas ma pean... Ma pean ise vist ronima siis Walkeri otsa kõigepealt või? Lase mul panna siin. Lihtsam on jah, kui sa oled Walkeri peal otsas. Kuidas ma saan see Walkeri otsa? Hüppa välja... Ah, sai! Hüppas! Ronis! Spacey ronis. Spacebarid ronis. Korras saingi selle siia üles. Pagana. Oh, tuli jälle siin võitlema. Nii ma proovin harjutada. Mul 14. päris. Oota ja tõgust. Mis asja? Kohas siis oota järjekorras on. Aa, kohe. Create, are you sure? Yes! Ma olen 17! 17? Positsioon oota. Oota järjekorras. 16. olen! Uhuu! Aga äkki ma peaksin välja logima ja peaksime koos võtma mingi uue kanali. Ei, me tulime juba sinna. Jõu, 50. Siin saab reisida. Vahet ära, kus sa spawnid. Nii, ma mõtlen, kus kohta te nüüd tekid. Spawnid teistesse serveritesse, saad minna laevaga. Kas mu laev on üle koormatud või mis? Jaa, ei ole. Ma ei ole. Läheb aega. Kiiremini ka sõidab kõdega. Oh, sõidab. Estimated wait time 14 tundi peal. Mida või? Kus on roi? Kuule, aga äkki valimegi kõik koos uue serveris, me saame koos alustada. Muidu tõesti äkki läheb aega tund aega, noh. Saab mihkul uuesti hakkama Walkerit ehitada. Ja lõppusida. No jah, aga me alustame kolmekesi, on palju kiirem alustada kui üksi. Mihkel, mis sa arvad? No mina olen palju põhimõtteliselt valmis alustama uuesti, aga ma ei tea, mis ma tegema pean. Ma pean disconnectima ja... Alustama alati. Ma panen cancel praegu. Nii, disconnect ja join realm on ju, Europe. Ja... Cancel. Otsime mida... Ei, see ei sobi, ma olen nüüd position 18. Join realm, join... See on see Oasis list väli. Ja oi, kõik on fullid vä. Crowded, 54... Oota. Aga North Amerikas... Ei ära mine kui North Amerikas. Okei, paneme Euroopas. Siis 30. Aga paneme suurema numbra, paneme 64. Ah. Mitte. Mehed. Oota, kus te olete või kus te vaatate seda? Kui sa paned Europe, siis seal on Oasis list. Oota, ma räägin. Kui sa oled seal menüüs alguses, on Join Realm, on ju. Nii. Nii, Join Realm. Sul on tegelen olemas, aga sa teed uue. Ei, aga ta ei lase mul uut teha, ta hakkab mind kohe sisse logima. Aga sul seal... Ma peab vana tegeles ära kustutama enne. Ta peakski automaatselt kustutama, aga... Ei, mul on võimalik. Aa, seal üleval vasakul on teil ette. Pane see. Jaa, nii, continue. Ma panen ise, kus... Leading your character küsib, et kas ma olen ikka kindel, no? Steam, ma olen juba mõni Steam'i nii... Steam'i nimelt. Mul ei olnudki charakteri mingit nime. Mul oli. Nii, nüüd ta saab uuesti join realm on ju, join oasis list on ju, nii. Noo. No mul on 54 ja 58 näitab, et saaks nagu on crowdid, aga... 64. Oota, ma otsin. 54 sobib, join. You have
have spent your entire life rowing the flotilla. And now your style oli mul see ja ongi kõige korras. Great. Yes. This on üks connecting to the server. I have more to tell you. Aga kus ma seda nime muuta saan sellel oma characterit? Kas saan üldse? All vasak, kui sa teed tegelast. Okei, okay, siis ma juba mahasin maha selle võimalus. Sa võid uuesti võtta. Aitab juh. Pärast ei saa jälle serverisse. Oh, ma olen teine. Oh, siin on päris järg. Juba ühendab. Mis? Vitsi vaadata enam seda algust, aga sinna ei aile. Teeme Volkerid valmis, siis saame kõik kokku kuskil. Nii, noh, hakkab otsast peale kõike seda pulli tegema. Kus ma võitlen? Kuidi... Juba sa tahad võidelda, jah? Mul on ahvan siin. Tee, ma olen kõige pullist valmis. See on umbes nagu vanalt sinne süütmängudes, kuhu pooli iregi liigub, et sinna pole lööb ja blokib. Nagu Kingdom Come Deliverance'is. Jah. Ma saan ka tekkada, siis lupuge. Mis on teise level? Nii, aga mina fragmenti toomus. Kas te teite nüüd seda kuus? Jah. Aga kus te olete? Arvelt kaks, läs on kaks. Aga ma tein kiire kleine iga, ma kutsun meid, siis me teame, kus ma asun. See jõle siit F-i ja orja, ma tahtsid ära muuta, aga... Ei, oli, ma olen arjunud E-ga veel. Ma kohe muudan ära. Näe, vapsik on siin! Ah, olemegi koos. Jüri Jöö. Sul juba kaigas on olemas, vab see mida. Ühes kohas, ega me peame olema kõik ühes kohas, et mina jooksin ka siin ringi. Kris, mis su nimi on? Sahib. Ah, viitsa. Key bindings. Oota. Kus on interact on F, ma tahan E, mis see previews? Ma ei tahan previews üldse, ma tahan, et on interact. Menüü scrollimiseks kasutate neid. Mis see F-il viga on? F on väga arv, ma proovisin juba. Mehk on täit kutse. Oh, töötab eiga. Kus see kutse on? Ma ei näe seda praegu. Et ei saa, vajatud G tähte. Nõrd kõige. G, nii. Accept. S-team olemas. S-team. Nii me näeme, kus me asume. Oleme olnud kõik kord. Juba. Ai, võt, keegi on puusis. Kuule, sa paid õige serve võtta. Mihkel. Mina olen õiged, mina olen serveris. Ah, okei, nüüd näen, sa oled mis kõik kogu. Noh, mul on kõik korras. Eks me teeme, no põhimõtteliselt teeme neid ülesanded, mis seal annab põhimõtteliselt. Kus need ülesanded on? Algus ülesanded ära ja... Craft a stick. Craft a stick. See tähega siis saab seda. Mis see ühendab? Hole to craft. Ah, niimoodi craftib, okei. Cactus when you cannot find water. The taste is not so sweet. More like a bug. Kus järgmine ülesanne siis on? Juba tuleb see ahv. Mine kivi otsa kuhugi, siis ahv läheb minema. Sa ei pea kartma seda ahv. Ei ma... Ma maha lüüa. Oh, korras. Lõin maha. Mul on nii vähe elusi, kui... Tal on väga vähe elusid. Tee ülesanded, siis saad juurde. Saad selle bändud.
Ma olen level 3, noh. Meega võtan asja. Kuid asju läheb siin vaja nii, et... Nii, mis on järgmine? Essence of life, stay hydrated. Joome kuidagi seda, kus ma joon seda? Inventarist tõsta nüüd üks kuhugi. Ei joo inventaris otsa, parem kirjanud. Aa, nüüd jõi. Hakkab see juba enam-vähem tulema. Kill Rufus. Nii, nüüd on vaja minna Rufus tapma. Kas character screen oli, kus sai panna oma neid punkte ja värke? Skilli? Peed. Peed. Tuleb. Press D. Tehnoloogi. Ei tee ju. Mida ei tee? Tehnoloogia, kus see on? Hoiab. Hoiab. Aga sa mõtled õppimise asi? Oole. Vaatas valest asju praegu. Crafting. Find fragment, kus ma leian selle? Sellest samasest, mis on see suur kappa. See laev. Laeva rusudest. Lähed sinna peale, vajatad F-i. Ja edaspidi tapad seda Rufust ja tapad neid loomi, siis saad ka neid fragmente. No, mul on vaja kordi elu juurde saada, ma olen kohe surnud. Jaa, tee neid ülesendid ära niisama. Söö kaktust. Ei, see ei tänelus. Ta peab neid bandagid tegema, kui ma kärtin. Fragments option, use fragment for inventory to tech tree. Sa pead ülesendid tegema, siis sa saad see. Või õppi kohe see bandage ära. Isele. Nii, mis mul edasi on? Unlock primitive bandage in the... The bed. Ära sulle, siis sa tuled spammad. Kus see bed on? Kus alt ma bedi leian? Ah, siit. Bed. Mingi teine mängija. Kas nad olla? Siin oli ennem jooksus terve hunnik neid ringis. Me ära klappa. Sa klappe saad Mihkel peale pähe panna või ei saa või? Kes see jookseb seal? Meie omadest keegi või? Kes sinna rusu juurde läheb? Me oleme kaugemalt sust. Build a sand bed. See. Kus see sandbeds on? Equipment või? B, nõrk B, siis seal interactive bees. Natuke segane on see craftimise süsteem, see on liiga keeruline. Liiga palju aknaid. Siit on hästi lihtne. Noh, selles on, et võiks kõik ühe all olla. Täpselt, nii kui kanalis on. Pealist on, kui üks on nagu ehitmise aken, teine on varustus. Nii, nüüd ma tegin peedi. Learn to fight on. Aga kus ma need bandit siit sain teha? Pealis, tee nii pilasemalt. Crafting, mis aken on C's. Crafting C aknas.
Mihkel, kas sa siin ära ei sure vahepeal? Ära ei sure või? Kui sa ju pidid ilm... Oleneb, et on aeg muu. Siis tehke ruttu laev. Teeme järjest, nii nagu läheb. Kus praegu ei ole veel seda? No siis hakkabki juba kokkuma. Aga kogu igaks juks juba laeva jaoks kassi. Kis sa saad kõps, ja, kõps, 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 kõps. Mis te poisid arvate? Kõik räägib tõtt või? Mida tõtt? Ma ei kuulnud. Nii segi. Kari on kogu selle maa tühjaks nendest põõsastest. Vaata, mis saan. Jätas ühte järg, korjan kõik oksad kokku. Jääb nii sinu vist põhjus, niimoodi me saaks ise korjata. Nüüd on vaja ruttu hakata omale tegema näid. Vajandavad ennast ja teevad ennast. Vajandavad ennast. Oota, üks elukas tuleb, ma pean temale ruttama veis. No ma lõin ta maha, aga kus ma seda attacki juurde saan siis? Nimi on Mihkel Leesmeel. Sega. See klapp ei saa pähe panna või? See klapp on. Ei, Mihkel. See on ikka. Mis siis on? Siis oleks nagu parem, et hääled ei osta läbi, mis sul saad üle. Külub istuksin kõrval ja vaatan mänguna. See kostab niimoodi läbi. Discordis pane vaiksemaks, kui on Discord. No mis on overhead attack 1-1-3, left attack. Tihi, viirega üles. Drag most left and hold. Paremad vasemaks. Lõgi see on rokkimine samamoodi. Ah, nüüd ma sain getting up in 30 seconds. Tema võtt. Viimale 10 paari võtt. Või rohkem. Natuke enne. Uure, drag mouse upwards. Mängud on põnevamad. Vaatame siin äärmine. No on peaks see. Eks siit võtta. Miks ta ei võiks? Miks on vaja panna niuke nimi nagu makeshift võtta? Miks see võiks olla lihtsalt võtta? Meil on võttel alles tuleks. Nii, mis on järgi? Jälle overheadad. Self defense. Aa, see block. Drag mouse upwards and hold. Aa, block on teistpidi nupp lihtsalt. Okei. Okay. Suviks panna natuke vaisemaks tõest. Before achieving level 2, you are protected some of... Mis nüüd juhtus? Ma sain surma. Spawn in desert. Spawn closest death location. Kus ma pean panema? Voodid panema. Sand bed. Spawn at sand bed. Okei. Okay. Ma ei tea, kas sa tuleb minu võtta või siis võtta. No, no okei, nüüd ma olen sand peidis. See on nagu... Mis sa mitte viimus? No, ei ole juba jõudnud. Praegu on üle järgmine nädal. Me on jõud. Mõtlen nagu seda, et kuidas see kuradi... Kuidas on vastupidi tehtud, et ennem saad surma, kui õpetakse bänditseid, et see on debiilsus. Kõigepealt õpetakse bänditseid ja ellu ja siis õpetakse võitlema. Kuradi debiilsus see on, ma ei saa. Nii, ma olen otsin nüüd affe, ma lõpime blokkima, et overhead block. Ja sa ei pea affi otsima selle jaoks, sa vajuta lihtsalt selle nuppu võtta. Aa, ma mõtlesin, et ma olen võitlema affiga. Ei, seal vist tuleb siis. No, kirjeldagu siis mängus korralikult asja. Nii, kuidas ta mul relva välja võtab? Aa, mul... Aa, nüüd on. Block. Ja
ainult kaks relva saab kaasas. Aa, okei. Aha, ongi tehtud, okei. Ma mõtlesin, ma võitluses seda õppima. Siin on võimalik üle ka võtta nagu liiga palju asju, et ei liigu lõpuks või? Jaa, aga praegu pust aga seda probleemi liiksin. Nii, nüüd tuli see kill tuhvus. Noh. Kus see tuhvus on? Siin on mingisugune kass hoopis. Pehmeke. Penke annab seda nimi. Ah, jooks eest ära. Aga siia. Ah, sain surma. Tänab tema sai. No ära nüüd veere, võta nüüd. No see kast nüüd veereb maast alla. Ma ei saa midagi teha. Mida vittu. See on küll nagu kehvasti. Lõpuks. Aga ma ei saagi seda kassi nülgida või midagi teha või? Sa pead lööma teda. Väit. Või kadus ära? Ei tea. Siis nüüd saab nahka mingi kaks. Sa oled enne mängid seda või? Ma olin beetas. Paikasin. Mul on kõik tutvud. Uusi asju ikka, mida ma neid ei ole. Nii, level 6. Ilgad kõrdi voodeid on seal tehtud. Kuule, kuidas kõige kiiremini saab juua? Kaktust. Ei, seda küll, aga ma mõtlen, et kui ma olen selle pand omale selle asja sinna nagu... Ah, ta automaatselt joob, kui sul on vesi seal pudelis. Ah, automaatselt joob, et ma ei pea muretsema siis selle pärast. Jah, see on pea uudis. Mii poole pealt siis ta nüüd õppest. Oh, no jess, sahv tuli. Pärjuta nüüd blokkimust jah. Hoiab oma relva üleval. Ma pean õppima kaklema. Oi, sain ta maha küll, aga... Kakkusin väga tehtud edasi. Mis nüüd? Miks server is shutting down? See ei lave. Jah. Tegi mingi update. Läheb välja või? Teeme rest arvuti, panem uuesti eema või? Ma proovatan. Juba tuli mingi update. Võib-olla lihtsalt selline tärt. See peal põib anglis. Aa, uuesti saab panna join realm. Oasis list. Loading data. Võtta uue tegeles võtta kõnda. Mis saab panna? Nii. Mängu jääd, kui mängu jääd seal üleval vasakul nurgas on tegelane, paned display, siis tuleb mängima.
oota ma vaatan. Just. Ma panasin. Praegu ütleb offline ja no clan. See. Join realm. Oo siis list. See või siis meid. 64, kus ma leian? 63 on siin. 64, join. Ja nüüd peab panga minu. Kuud teas küll ei lihtsalt. Verifying your character. Mida? Kas te pidite restardiga tegema selle mängule? Ma tegin, aga ma ei saa tagasi. Servutaks maas on. Request failed, ütleb. No quit, ma olen kõskorra välja mängust. No nii, on praegu nii omasid. Jah, eks väga palju tahad praegu mängida. Kõik tahad testida. Mis esimene päev on? On. Jah, jah. Hakkas ka pärast, et see on isegi mängida sattus. Peaks Discordi kanalist vaatama neid ametlikus serverist. Oot, ma vaatan, aga mis nad räägivad selle kohta? Kas on mingit infot? Announcement midagi? Kas te olete selles vaastuaasis selles kanalis ka või ole? Ei, mis kanalis? Invite people. Sahib. Keda ma kutsun? Kes meil siin mängivad üldse, ma ei tea. Kaid on juba leidis. Nii, mina saan sisse jälle. Ma proovin ka kohe. Loading map. Map will burn up soon. 2 tundi 24 minuut. Mikke, kus on laev olemas? Näe, keegi magab siin, ma vaatan, kes on mingi sõber. Play. Position 1. Connecting to the server. Mikke, siin on kaks kolli. Äkki on hoopis kaks lolli. Seda ei tea. Oh, mul läks vist mängu. Vend hüppas läbi maa. Kuidagi tekkis mulle paika siia. Mis minu sellest kulguris sai? Ma ju tegin omale kulguridest. See ei salgastunud ära. Ma uuesti tegema. Saan kuidagi vaadata ka oma kulguri asukohta kaarelt. Raido, mis teema praegu, ma ei saa aru. Või ta teeb restarti arvutile või midagi, ma ei saa aru. Aga mind on kuulda või? Sind on kuulda, jah. Hea kunagi, kas mind. Selles mõttes, kas mul jäi mikrofon siis, kui jää. Mis kelle jookseb seal, seda ma nägin.
aga kus ma näen, mis on mu järgmine ülesanne? F3-ga. Aa, overhead block. Aa, mul on see blocki ülesanne. Kui jänes kirvega peksta, siis saab nahka. Selge. Level 6. Äkki me peaksime koos ühe suure tegema hoopis, kuulge. Veel ei saa teha. Ei saa või? Siin ei ole nüüd materjale, selles kaartikas on väikestega teise kaartal. Aga võib nagu kahe peale ühe. Aga muidugi teeme kolme peale ühe, aga meil pole ju vaja mitut. Näe, Mihkli kulgur on siit. Ei, kui sa oled nagu teises selle Volkeri rooli taha, siis võiks ära tegema seda. Kuule, kelle kulgur siin on praegu, ma näen? Kus sa oled? Construction site. Aga kus ma näen, kelle oma see on? Construction? Pooleli. Donni, see on mingi Donni oma. Kas me saame selle ära lõhkuda ja materjad endale võtta? Ma ei saa, siin kaasti peale, mis sa oled. Ei saa, et see peale. Teise kaasti. Tahaks juba kedagi pasumus saada, jah? See ei ole huvitav, sa oled seda mängi. Meie omased mehi ei löö. Arvutama, aga me võinakama oma vahe. Jah, jah. See on see pärs kirm. Nii, mu kivid ära peidus. Ma ei tea, vaatan tegema see uud kulu tuli. Korralik rullpäk kui nii. Noh, nüüd kui neid affe on vaja, siis neid pole kuskil näha. Aha, nüüd on üks siin. Oh! Adapt to environment, increase character stat, unlock primitive bandage, yes! Craft, ma olen prillid ette panema, ma ei näe, see kiri on nii väikseks tehtud, et pensionärid ei näe. Craft and use primitive bandage, okei. See poes number kolme peal tõsta, et see on kiire mõnest. Nii, nüüd ma lähen menüüsse. See vist oli või? Ei ole. Oo, crafting oalt või? Oo, et võtled lahti, et see või saad craftida. Aa, equipment jalt tuleb võtta. Bandage. Unlocked. Siis on...
Repaired grappling hook, kas seda peab praegu õppima jah? Ära veel õppima, õppi siis kui see ülesanne tuleb. Praegu ei tee ülesannet järgi, muidu sa pead hakkama neid või kildeid siin hakkama. See on nii meil. Craft bandage C. Pead seda craft järjest. Parem lõpul, kui seda leid, siis ta craft oli 10 kokku. Või kui oled shifti peal. Shifti oli jah, aitäh. Nii, number 4. Ümber peamessimine hakkas pihta, väga äge. Jee, interact the character button ja P. Näe, mis kelle pressis ennast siia. Mida siis kõigepealt tuleb panna? Healthy, paneme healthy natuke. Räägu teile nii, et löömine. Ma olin praegu kõik healthy ja damage peale. Oh, Mihkel hakkas siin ehitama miskit kõvat asja. Kas ma saan teda aidata või? Oh, saingi! Kuule valmis! Kuule, aga palun ära aita mind, mul jäävad muidu missioonid tegemata ja ma ei saa oma punkte. Nii, sa peaks ikka saama teha, kui sa võtad lõpus selle rooli teha. Ah, ei sain. Sain, jah. Nüüd sain, jah. Õupi. Kristjan istub ka sinna rooli teha, ta peaks saama võtletud selle pärast. Kui teha tuleb see missioon. Unlock campfire crafting tech 3. Build campfire. Jube kähku ehitas valmis, see kes küll nii kähku, et täitsa paher. Mul oli unnik materjali kokku korjatud selle jaoks. Suurtemate jaoks läheb natuke kauem vajad. Unlock crafting tehti. Sa raits. Kas ma sõitsin sust üle või? No see oli jõhker kiirus. Ma sõitsin Kristjanist üle. Ma arvan, sul ei juhtunud midagi vist või? Ei juhtunud jah. Nii, crafter, build the campfire, B. Ehtel oli vaja siis. Ma ei tahtsin proovida, mis toimub. Upa, näed! Burn a wood in campfire. Pane ikka. Aga sõprasuses ilmselt ei ole enam. Mõni on vaata. Ma arvan, et Kristjan oleks ise ka proovinud sama asja. Nii, oota, aga kus ma selle puus ja craftfires? Aa, nüüd põletab. Puta cactus fresh on kõmp. Aa, nii pidi. Cook and consume water, okei. See on päris peemärk. Nüüd mu tekis süt. Aa, ma pean siia resipe peale vajutama, siis ta hakkab tegema. Aa. Ja shiftiga tulebki 77-127. Cook and consume water. No mis seda vot... Nii, kas ma nüüd siit viie alt saan juua või? Ei saa juua. Consume. Haloo? Ei, ta juba automaatselt pudelist. Ei, sul on pudelit väine, kui sa tõttust. Cook and consume water on kirjutatud siia. Ah, siis parem ma klõpsin ja vee peale lihtsalt. Kui ta on seal kuradi lõks. Aga ta ei pane mul seda nagu... Ei, ta ei võtagi endale. Sul ei ole pudelit. Sa pead praegu lihtsalt joomata. Aha! Okei, jõi ära. Kuule, kas ma olen ikka klannis või? Kuule, mingi paaks siin, ma ei saa aru. Unlock makes your button.
et mul on siin see cooking station on ju ja ma pea tahaksin nüüd seda backida ma lähen sinna ja kui ma panen need back on ju siis ta ütleb mulle et F back campfire owned by este noh esteem on ju aga te ei lase mul seda teha äkki ma pean kas mul ühest pudelist piisab vä ma tõstan teid seda taset äkki siis tõsta hea on ikka korralik tase meil on ju ikka meid admiralideks vä Raido kas nüüd saab Raido kas see ühest pudelist piisab vä jaa no kaks pudelit saab ühest piisab jah oh mul on kaks nii kuuk kuidas ma pudelisse saan et tõstan siia peale või panen üles lihtsalt seda võtab ei ta jõi ainult seda ei pudeli peale panen üles paned inventorisse aa nii put water inside bottle jah nüüd tõstab või siis no ta ei tee midagi pani vee sulle pudelisse ei on sul pudel ikka pandud inventorisse ja siis parem kõrps ja ta on siin üleval kuidagi mul noh kõrval peab olema inventori kõrval nojah ongi nagu jah selles mõttes üleval back slotis ja vee vett sinna tõsta ei saa drag and drop proovi nii this item does not fit this equipment et teid panid ikka makeshift bottle jaa makeshift bottle common nii drag and drop on equip on siin aga kuidas ma seda kordi veesid kätte saan see vesi on mul olemas seal put water inside your bottle 5 aga mul pole ühtegi peab minema left shift and split left control single sa pead vee lihtsalt tõstma siin vesi on sul valmis ikka no campfire'is need tilgad purified water ja. 16 tükki consume drag and drop vasak ka. Kui inventory lahti teed siis sul on seal kolm slotti seal ühes on see pudel on ju kahes noh aga sul kaks tükki oi siis on alla inventorisse pudeli all on see ring aa siin no kuram vaat seda ei oleks kuradi küll osanud kuida väga halvasti tehtud tegelikult ma ei oska niimoodi öelda mul on nii palju mängijad mul on kõik nii selge kuigi mul keegi võiks läbida ka pähe nii et ma saaks uuesti alustada sellest mängimist oleks ka päris huvitav nii järgmine unlock woodcutter hatchet kuule ma küsin ka korra et nüüd on mul siin craft a cargo hold inside your walker ma siis lähed sinna open storage ja siis E-tähega vist oli või Q-tähega saad edasi liikuda seal kõrval on nüüd upgrade upgrade on E nii cargo water hatch ja vaata mis mõte on you are missing input selge aru saada siin on vaja 20 kuud koguda nii nüüd mul on relv olemas use hatchet ja nüüd trees okei okay. hakkab okei puuga pähe ei saagi puuga pähe
niimoodi RMK lubamatu tegevus käib lageraie siuke vähe. Use hatchet to get more flesh for cacti. Level 9. Okei, nüüd see on ka tehtud. Nüüd laseb fookorit teha lõpuks. Unlock Firefly Walker tehtri. Kus see on? Construction või? Jah. Ei, seal Walkeri on kõige parem pool. Vitamin, equipment. Oo, tähtab on nüüd siis Walkers. Walkers. Firefly Walker. Neli fragmentit võtsis kohe ära, on mul naksti. B, build warrior from there. Mina sinna poole natuke. Tuleb pole vahet. Ei. No, mida ta nüüd teeb? Kaks tükki tahtis panna. Kas ma ei ulatu sinna siis? Võite, miks ta ei ehita seda? Männe. See on juba valmis mulle. See siin. Walker. Raftab, ma ei saa aru. Midagi on ikka veel kollast, aga ta ei klõpsuta selle peal. See õige nurga, kui siis saadaks on materjal on seda. Valmis oli, ma panin kaks Walkeri seda kõrvi. Ma proovin nüüd Mihklist üle sõida. Stop, see ei saa Mihk!
ei linn. Väga lahe. Mul on ka see aparaatus valmis. Ma olen parkin siia Mihkli kõrvale. See on Mihkli, on sinu oma siin või? Ma olen ka teie pool. Ei on sisse, ei on välja. Nii, option, pack a campfire in your walker. Okei, ma pean campfire tegema kevalt. Kuhu ma tegin juba? Sa olid craftida lihtsalt selle peale. Nii, I, ei olnud I. B. Campfire. Olemas. I have received visions too. I have seen nations settle on the floor of the earth. And when I looked up, the moon was whole. Craft cargo hold inside your vault. Inside your... Cargo hold inside your walker. Mis siis see on? See on see, et võtta storage lahti, siis sa võtta upgrade. Nii tähega saad siit edasi vaadata. Ta läks walkeri peale. Sa loed ka neid juhendeid. No, mis sa küsid? Enne küsid siis. Nii, fire. Craft cargo holder inside. Open storage. Ei. Ta hüppab seal Volkeri peale. Ja. Mitte E, vaid F, A ja sa oled E-ks muutnud õige. No ta läheb kohe Volkeri peale, nagu meid vajutan. No sa pead kõigepealt rullima hiirega. Open storage. Ja siis vajutama F. Seda nippi ma ei teadnud. Okei, okay, nii, cargo. Võta heaks, see on 5.50. No näed, jälle raha tuli. Upgrade to DR1, kuidas ma saan seda teha? Vaata, mis materjale vajan, siis võia seda piirt pealt, see on hakkab uundi. Siin ta, upgrade tuli panna, cargo. Fiibrit mul vähe, fiibrit ja puitu panema siin. Kuidas mina saan nüüd tõsta vee sinna vookerisse? Kui võt enda peale siis vookerisse? Mul on ta vesi on praegu siin selles enda peale, aga enda peale mul tõstab ainult 5 vett korraga. Jah, no, siis viie kohta tõstab vookerisse. Nii kõiki jah, okei. Okay. Kui oled 2 kohta, siis sa saad 10 juba. Need on pudeli slotid ühesõnaga seal need, jah? Või liiva võtta. Aga see kaart tunni aja pärast, 2 tunni pärast on kadunud. Põle pärast. Mis peame tegema siis? Enne seda peame ära liikus. Me oleme ju... Palju meil seda järgi on nüüd ülesanne enne kui me liikuma saame hakata? No, ei, mis pärast ka vastu saame. Natuke peame rukkusid kindi. No ma arvan 2 tunniga peaks ikka võtta. Me saame kasvi ühe võlkeri peale hüpata kõik siis tasema. No mis on teinud vahet, mida saame ülesandid muudada edasi. Viis tükki on veel vaja panna. Ma olen 3 meilt. Uudu on kattust on vaja. Kõik lage raie on tehtud, no ei ole enam midagi, mida võtta. See on kõige logikust. Ma olen otsinud, ma olen mõned kaktud. Vett. Sa võis nüüd põrutsin kaktusele otsa täie ära uruga. Kadus ära. Põlu kaktus, kadu. Ma sõidan oma laeva puruks enne, kui ma siin vastu neid kaktusi pärutan. Jalg on lihtne parem. Kas see laev läheb nii kähku puruks üldse või?
jalad lähevad nendel väikestel. Vähemalt vanast. Ma ei tea, kas ma muutsin midagi. Skillid otsast, skillid. Kas mingisugune kiirkäsklus on ka, millega mingi shift-klik või millega nagu kiiresti viskab asju ühest inventarist teise? Lisa klõpsin näite või shifti peal võiks ja siis klõpsin topu. Kas siin lähevad asjad puruks ka mingid kirved ja asjad või? Kukub maha päris äge hääl. Nii, ma olen nüüd võtan upgradein oma selle masina ära. Kelle on see, ma näen kauvelt. Ütlen, kus mu masin on, ei jõugi sinna vist. On vist jah seal. Stamin on see roheline. Kivid ka ära, neid läheb ka nagu nii vaja ja lõhkrat moodi. Nii. Sa hiib. Ei ära mine masina peale. Open storage. Nii, upgrades. Cargo hold. Upgraded. Noh, ei teinudki või? Mitas? Vajutsin! See võib pea võida. Ta kulutus on materjaid ära ja tegi kargo ära. Craft water storage on järgmine. Jah, lihtsalt võtsa aega water storage. Siis on put water into your walker's water container. No, ma craftisin water holderi, halloo. Craft water storage. Hatch. Water storage. Rogue pelti on vaja. Ma craftisin mingi muu asja siia kogemata. Mida? Ma klippisin wateri peale, aga seal on nii lähestik olid, et... Ai. Nii, affid on seal. Okei. Kuulge, kas ta näitab mulle ka, kus kohas on rufu kempe? Ma pean minema killima neid. Sa pead otsima mõni ka, et mis pesas. Leidsin ja nüüd on rufu killid seal näha. Wooden shards and fiber waves. Various loot. Rufu village.
Okei. Okay. On kõige tihtum kustus. Kõige komaadi. Nii. Open storage. Upgrades. Water. 4 rukupelti. Ah, ma magasin 2. Oh, joh. Noh, kui siin kõik rufud kadunud on, ma ei tea. Teise koha peal liikmus. Pesasid siin just. Ah, siin on üks. Nii, nüüd on olemas küll. Kõik saavad surma siin kogu aeg, ma vaatan. Mängid koma või tapavad, sest piraati müünistki. Aga siis PvP on üle kähku, siis ma saan aru, jah? Mis mõttes kähku? Ma selle mõttes, et sa ei saa aru, kui sind juba maha lüüakse, või? Mitte päris. Nagu mingi suurem level, hea varustus, aga tilip tuleb siiski. Võiks nüüd väga kahe raksu. Mm-hmm. Aga üldiselt sa kasuta grappling hukka asju ja siis sa saad nagu põgeneda natuke eemale ka ja elud uuesti teispanne ja tagasi. Vastavad teegida näevadki. Ta mõtlen, kas need väiksed kõrdi jänkud ei anna mulle nahka või? Nahka mõtlen. Ei anna, jah. Tervist! Mis tervist? Siin aegad tagastavad. Vapsik, kuhu liigud muidu? Siin sama kõsti, mis sina vist peame ruupisid tappa. Waterstorage. Kivi on vaja minna, siis ma lähen, otsin seda kämpi. Ma lähen, roi üritan ümber selle kivi sõita, mis siin on. Vist on keskosapõõr. Pimedaks hakkab minema vist. Water storage. Put water, nii. Kuidas open storage? Water. Mingi pööras Walker minu üles. Okei. Okay. Kas siia peaks ole voodi omale maha panema või ei ole vaja? Ei, kui sul on vesi Walker, siis saab Walkeri peal. Ja kui ei ole vits, siis peaks saama suht äärel spawn. Ohutuse mõttes me teeks kõige parem, kui me koos püsin, siis me ei teeta. Okei, ma tulin see mäe otsa.
siin on juba PvP tsoon siis või? Jaa, PvP tsoon, aga siin ei saa üsteise asju võtta. Sul on nagu see kaitse peal, et sa ei dropi kõik asju. Assa võis. Ja kus ma nüüd sõitsin. Üritan saada nagu sinna ligi, aga... Ja kui Valkari peal oled saada shifti kõik ka sprinti peal. Jah. Kus siin peab minema? Kus kohas see village on nendel? Ma ei saa aru, kas see on mäe otsas või? Vaata see hüüumel. Ja ei, ma saan aru, jah. Ma üritan nagu... Aga seal on päris tugevamad ruhud ka. Seal on surmas. Aa, tugevamad ruhud on või? Kuskilt siin keskel või? Siia suunas või? Jah. Ma tulen kohe järgis. Sul on juba mingi upgrade, sa tehtud tiivad peal. Jah, mul on kõik valmis. Isegi turret on. Sois. See on see beta inimeste värk vast. Jah, ma tungi jõu. Vaeguks kohe. Ma ei paista võts. Oh, siin on ilusad suured palmid ka. Jaksa vendat enam, tead. Nii, mis ta ütleb? Good amount of prayers. Until then, sorry. Assar Rais. Tahad maha võtta serveri või? Jess, ma sain selle vee asja tehtud. Kus te olete, poisid? Ma tulen, sõidan teie juurde. Vaata kaarti pealt. Ja mu miljon rupud. Tapa nüüd ära. Ma ei saa pihta neile. Kirvega, jah? Jah. Ma praegu agroad minu peal. Sa saad endal selle ülesande tehtud. Äge. Ma ei saa mingit asja nahka või midagi ei saa, ma ei saa aru. Mõtlen, kus ma teid näen, ma mõtlen, kuidas ma näen. Sa sõitki mihkel järgmisele maale või? Kus sa ronid nüüd? See saad siit. Aa, ma võin otse sõitma teie poole kuskil. See saad, see on nüüd värgid koordineid. Aga kuidas ma sinna üles saan? Mida üles? Pika selle nukuga. Kooni, vaata nagu mina. Tuled siia ja siis võid pikka nukku. Või lased selle grappling hooki lahti või tükkid. Aga ma jätan selle kasti sulle siis. Ma olen teise juurde. Kus sa kordi grappling hook siin on? Tähelt unlock ja see tähelt. Nii, mis kasti? Kus see kast siin on? Ma ei saa midagi aru. Kas ma võin sisse saama kuidagi või? Jah. Ballista. Small chest. Grappling look. Aga seal on mis ikka nagu kukke. Võtta, kas ma võin siit alla hüpata või ma saan haiget? Ei, nii palju haiget vist ise. Aa, siit saan aga. Ma ei oska. Harjut. Fiber working station. Oi, kus see grappling hook on, oi jumal, seda on nii raske otsida. See tähtis. Ma kukkusin. Ikka sees. Equipment. Tools. Pole siukest kohta. Eki sul on unlockimat, seda unlockid, O-tähega unlockimat. Ei no jah, aga ma ei saa O-tähendast ka aru, et kas see on equipment, crafting, construction, kumb see on? Equipment, kas on? Equipment. Aa, nüüd siit alt tuleb see välja. Selle saab veel omakorda lahti teha, saab täpselt nüüd päris juba. Aga kui aft peksab mu masin, et see katki ei lähe vähe? Ma ei tea, vaata. Sul näitab neid elusid, kui sa oled selle Valkeri taga. 506. Kõigi sõidab, seal ma näen. Nii, kus nad on nüüd? Kõik on juba surnud või? Ühtegi kolli ei ole enam.
minu juures on päris palju. Interactive tools. Grappling hook, lõpuks tehtud. Oh, sa tegid siin juba kohta töö või? Lootimisega hea. Lootisin nüüd ära. Kuidas ma seda equipin, seda grappling hooki ma tegin? Left alt. Käppel. Luuti korjaga ära. Kuule left aldiga ta ei võta seda grappling hooki välja nagu seal kirja. Ei craft and equip repaired grappling. Kas see on tõesti kõvem mingi töö? Ma sain ka sest. Jaa, need on päris tugevad, löövad nii moodus. Kui püsti ärkad jookse kohe eemale. Kuidas ta grappling hooki võtab kätte? Kas sul on nii metalisse? Jaa. Ruugi peab võtta. Panid parema peab. Aa, seda ei olnud kirjas. Tästi kiire nukuga, ruuliga. Mida koha tegema, kui ta lööd seda varustusse. Noh, attach grab middle mouse button. Meil hakkab siin aeg otsa saama. Rail in hold. Mis asja hold? Kuidas ta grappling hook kasutab? Rail in hold. Mis tähendab hold? Ta tõmbab selle sisse. Ei, ja kus on, klavatuuril ei ole siuks tupu nagu hold? Aa, sa panid e-tähele, e-tähtele midagi. Ei tee mitte midagi, mul on grappling hook on mööda puid. Sa muutsid ära selle, selle pärast siin nukus, e-nukku sa muutsid ära. Noh. Nukus asemele panid. Aa, see ongi see nupp, okei, siis ma panen sinna ühe nuppu endale. Ja kuu tähega saab välja. Nagu see kirjas. Ruku pesast ei nüüd. See on tühjad väärt, peaks edasi riikuma või? No siit, ma olen, ma ei tea kui kiirselt tagasi spawnimeetris. Midagi peaks kraftima ruttumale juurde neid asju. Kuidas ma parandan oma relva? Praegu ei parandagi, sa teed uue lihtsalt. No, fuck you. Tõe, see on nii rahvast nii palju. Reelin. Nii. On vaja 400 urni leida üles kuskik veel. Asa võis, nüüd on paasti. Nüüd ta tuleb. Okei, ründas nüüd. Yes, ma sain sellest suurest kollist jagu. Nüüd ma olen siin kõrdi üleval, aga kus mis ta alla saan? Set ja C, ennem ta läks alla, space climb, let's just hold. Nüüd kõigub siin. Kus ta lahti laseb? Nüüd asi lahti. See sama iire. Nii, tõmbab üles ennast, tõmbab alla ennast.
nii, see on tehtud Glimledges Hold Space. Mis tähendab Glimledges? Aa! Okei. Okay. Võtsi saab surma. No, tõmba ennast üles. Aa, vale nupp. Johaidi. Nii, see on tehtud. Oh, nüüd mul on see ruupukämpi otsimine nagu teil lõpuks. You already heal. Ah, see healib nii aeg. Okei, nüüd ma sain. Find and loot and earn inside rupu camp. 5 tükki. Kill rupu. 10. Võtta, kuidas ma sain? Ma loodan, et ma tulen õigesti. Kus see rupu kämp on siin keskel kuskil? Ja see hüüumärgi on siis. Kus see hüüumärk on? Ei kaarti peal näed. Ma vaatan. Sahi, teie olete seal vapsike Mihkelle. Rupu Village, ja te olete seal hoopis, on mingis natuke paremale käima. Mina ja kaardi lugemine on kaks erinevat tegevust. Me vaatame, kas nüüd tulen õigesti. No nüüd tulen peaaegu õigesti, ma pean ikkagi üle selle mäe sõitma. Davai, proovime. Kuulete mind vähe, et kuidas moodi ma selle kõndi ja nime sain muuta. See oled see siis ette. Väga hea. Tapsin praegu 2 minutit. Toho? Oh, siin. Juba ülbitsed. Im was knocked out by vapsik. Annud tapsid mind peal. Ussu roisk! Jee, ma crashisin oma selle aparaadi. Vaata, ma saan uuesti sõita. Kuule, see on jumala tugev aparaat, ma tegin jumala suuri hüppe, ei tea midagi juhtuda. Ma näen juba Mihkelle ja vapsik möllavad seal kuskil, ma pean vaatama, kui lähedale ma jõuan teile. Mul oleks vaja neid urne saada, ma ei tea, ma pean liikuma kuhu. Ma ei tea, kui ma tagasi on. Ja neid pesasid on iga tulla ei ole. Ma ei saa lalle miks. Sest keegi on juba tingi valkeriga sinna. Siin ikka saab skura meil ikka. Ma vist olen teil päris lähedal, aga ma ei saa praegu kõrst jõpsta aru. Ma ju liikusin edasi veits. Ja orgu. Aga kuhu ma pean minema? Tule meie juhu. Siin on mingisugused nagu laevataalised asjad siin üleval. Need on need pesad, sinna võib sisse olla. Grappling hookiga. Ei, ta mõtleb pakki. Need laevad, ma ei tea nüüd. Näe, vapsik on siin, möllab oma tiibadega. Kas ma pean siin kuskil olema või? Need pesad, neid sul on vaja kohtida, nagu mingi. Mis ma teid tegema? Need on juba meil ära liidud.
sisse ronin, siis sees on ühe turni. Oh, sa rõis! See on mingi tup... Ha? See on vähe tugevam tup. Oota, kuidas ma... Nii, ja kuidas ma nüüd siit sisse sain uksest? Isiksest uksest? Hoi! Vaat, mis meil siia tuli, tere! Tere, tere! Tule mängu! No ei tea, ma veel kõhklen ja kahtlen. Ära igaks juhuks osta, see on hea mäng. See kõrdi tegevus moel tundub, ma arvan, realistlik olevad selle. Ei, tegelikult on päris okei. Algul natuke see craftimine ja asi vajab natuke nagu harjumist, aga... Kas on mingi apokalüptiline maailm selles? Ei ole. On küll tegelikult, see on kuum õhku temelt võik. On vä? Ma panin Discordis selle screen'i käinud. Ma ei olegi mingi elu peale katastroofi või? Ei. Kus uuesti kivi ajast tagasi olema. Aga tundub päris äge. See on küll nagu Alari tüüpi mäng. See on juba sama võitlussüsteem kui nende Street'i mängides. See võib iirega sihtima kõigele poole ja plokkima. Kuule, see on 20 eurot, ära muretse. Ja siis on veaarit. See on ju terve kuredi viitrine miski. On. Kuule, ma sain peagu juba tummeni peale jälle. Siin on, need rufud on ikka korralikud tegelased. Kus ma näen, millises pesas on need asjad alles? See ei näe, nagu sisse või. Ma üldiselt on nad kõik tühjad, mul on sõga tunne. Jah, see on kõige luutine käinud. Mul on kaks tükki vähe, kõik ei liier. Aga kuidas siis esimeses minutid tunduvad, täna tuli see mäng välja või? Jah. Serverid jooksevad. Jah, üllatult hästi. Vahepeal korraks läks kinni. Atlasega ei hakka võrdlema. Ma mõtlegi just, et ma kartsin seda, et äkki tuleb sama nali nagu oli Atlasega, et üks nädal aega on kookis kõik lihtsalt. Miks ma ei jaksa liikuda, mis on? Ja ei. Kura, ma olin sees siin. Palju seal ühe mäppi peal inimesi on? Ei tea, kuni 150 mõõl. Mingi suur mäpp on, noh. See, mis praegu oleme, see on väike või? Aga kokku on siin peegi. Aga kas kaardid avanevad nagu teatud maalt? Ei, vaatad mu streami peegu. Ei, ma ei saa vaadata siis. Sa oled laivis või? Jah. Ma ei tea, ma peegu vaadata. Join stream. Kuhu lased mingi pasinööriga peal? Jah, tuleb peale. See on see kaart, kus praegu oleme. Kokku on siukene. Kogu aeg lähevad kinni lahti, iga kaart nagu põleb ära ja siis pead järgmisse nagu põgenud. Kas siin nagu siis mingit nagu paiksed baasi ei olegi või? 7 minuti pärast läheb shutdown. Kurra! Siis nagu sa pead kogu nagu ringi rändama või? Peimus küll. Kui sa, noh, teatud aeg mingi mitu päeva kestad mingi üks server, siis pead nagu edasi liikuma. Aga sellest olet aru saan siis, kuidas see raid protection või kuidas see raid protection või? Ei, see on... Jah, sa lähed kaardi pead välja lihtsalt. Nii-öelda pargid ära selle võtta. Ja siis keegi ei saa võtta. Aga baasi eritab, siis baasi saab võtta. Haha, ma lõin maha selle suure taina pea. Aga baasi ei ole mõtet siis ühitada, kui sa ütled, et põleb ära kord. Baasi saad kaasa pakkid. Võtad Valkeri pead. Et selle jaoks on suuremat voolkeid vajad nii vähem. Tegelikult tundub selline, ütleme, et ta jookseb nagu päris hästi sellise nagu alles alustanud mängukohta. Et natukene vaja varjumist selline nagu craftimine ja see, kuidas see toimib, aga tundub, et see 20, ma arvan, et
see, kui me saame siin 3-4 päeva ennast debiilseks mängida, on kindlasti väärt seda. Aga mis selle asja point on nagu siis? Ongi. Lõpuks võtad puasi endale, et teed selle claiming walkeri ja need asja kaitsed ja ründed ja peisid. Ja... Aga mängu nõpp, no mängu mõtled. Kuule, kas ta... Mida? Olete kedagi näinud ka? Ja, ma alles võitasin kaks tükki taksimere. Aga no tapsi mingi natuke. Ma võin kohe lähen ruppu pese jooksa, kui sa veel vaatad. Vaatame. Kas keegi saab minu seda Volkert ka ära võtta või? Ainult klanni liikmed. Aga sa saad teha selle niimoodi, et klanni liikmed ka ei saa võtta. Ei, mõtle. Need on ahvides. Hallo! Siin üks vend tuli ja ütles mulle hai. Jäätasin ära ei tagu. Ütle... Ma pärisin... Raigo ei arvan midagi sest. Jäta Mikker rahule. Ei, meil tuleb veel sealt Albionist, tuleb veel inimesi, see Fred tuleb ja Tuuliki tuleb ja... Võtsa möödamust, ei saa minu tegemist teha. Ai, kuradi, mis on hakkama nüüd krediitkaart kulutama. Ai. See suur see on? 40 giga. Server jooksis panda vist. Ui, fuck, ma hakkasin just kaklema ja siis on pepus. Mul hakkas ohke ringi ratas panemus. Joh, ai. No see on aga praegu pole mõtetest tagasi minna ka. Kaua ta pange sõnda vastu? Ei, siin tuli ikki update. Hot fix. See, mis see on, et kohe jääd kõik kordavad. See võib võtta 1-2 tundi. Tavas laadis.